Okay, so an Chéad Nóta. An Nóta Aonair. An chéad cheann a chuala mé uait, riamh. Bhfíseán an idirlíon. Cloisim anois an chéad nóta a chuala mé uait, riamh. Nuair a chuir mé danam san inneal cuardaigh. Is the torthaí do churdaíos, go dtí gur tháinig mé gach, alt, focail, litir uait, Gach pictiúr díot. Is ansin a chonig mé, an seanna íseán díot. An Nóta Aonair. Teige manis, bei thíos an rudde a ligé. An Nóta Aonair is na nótaí a lán, is na tráchtan a fág heile tusa a bhulla, ag tráchtarí timpeall na crinne. Seanna hafada, bhí tú ahratha, ach cá ráwas nuair a rinneadh an tafad. Sitte áit éigen in éidí scolla, sitte is scoll éigen, sitte sáta áit éigen is tusa áit éigen is an bhfíseán á hafada, an bhfíseán a thiocking an bhfíseán ar a bheith tús an rudda a ligé, cá ráwas nuair a lig tú asit an Nóta Aonair sin. Thaithim tú leis a gamara, agus bharrtaigh mé gur thaithim tú lom. Bharrtaigh mé go meáfalm dá meach éon aithne agat orm. Bharrtaigh mé go meáfalm dá meach éon seansa gom. Búil lom a thosa fiche bliain ó hin. Brisí mé tríd an scáilán le bheith sa seomar sin, le bheith leat, arás sa seomar sin, sa seomar ina rá tú, sa seomra ina bhfuil tú, sa seomra ina maith tú go deo. Búil lom a thosa fiche bliain ó hin. Fan am tríd na blianta, críoc ní dairán. Is búlaí mé leat, a deirm leis an scáilán, leis an bhfíseán, leat. Búlaí mé leat. Ná té an is, is búlaí mé leat a gceann fiche blian. Ach ní féidir le d cheanna híseán hain mé a chluistáil. Bhreanig mé ar an bhfíseán sin ar feadh rátha sular hiig mé, nach féidir bret ar am is nach féidir éilú é. Tá de héal saolta agat anois gan mé, ban agus Jack agus clán gan mé. Ach, an Nóta Aonair sin, an chéad cheann a chuala mé uait, riamh. Cloisim mé.